Wng laimani? Chwng de. Iko o jaga ni hoite ni chwng gothon wng laimani. O yaphang chini tongma sanai. Hwnkhe jaga ni hoite gothon wng khai gram ni borok bai salai di member rok sao chwngno. Hwnkhe borok no dakogo Robi Debbarma songno chwngno meeting khainani salainani hinwi dakogo. Hwnkhe chwng thangkha ek dino 13 din, 13 tarik o din, 13 tarik sonibar o. Hwnkhe 13 tarik sonibar o chwng thangkha salaina hinwi. Hwnkhe salainani chwng 9ta o borok chwngno time rikha. 9ta time rikhe chwng achukmang achukmang pore 11ta rok baji kha borok phaiya. Tangwi phaiya, tang phaiya, hwnkhe thangwi naidi, thangwi naidi hinwi chini member naikha po. Borok khe chuwak rok nwnglai, mangso rok chalai tongkho, baireni borok bo tujak. Tei olo khe borok ayangni phaikha. Hwnkhe phaikha hwnkhe tabuk ani buaijwkni bwsa marino koi biyang thaka, koi biyang thaka hinwi hwnkhe achukjak. Hwnkhe phaikhe no thapra phungkha ri rikha po. Khakla bo dagar kha po. Hwnkhe buphano abo swkangni gotna. Abo no hoite to mo sara nangnai bwle. Hwnkhe dagar rikhai bwsa jala bo buphano amtwi khaima nukhai bwsa jala bo thakai bwsa jala no bukha po. Hwnkhe abo kunu salaimung se kwrwi kha. Olo khai ani dara, ani darani bwsa jala okra no bo dagar kha. Khakla bo dagar kha. Hwnkhe dagar kha mane olo khai kunu salaimung kwrwi kha. Miya ni jeta Am pai kisa mo bwle. Hwnkhe chini dolo meeting o gram ni borok kaisa thango khwnana bagwi Borjo Debbarma. Hwnkhe Borjo Debbarma khwnana hin thama se. Bono bo kok ya lamya se bono bo bukha commission bai Sopon Kumar Songkor. Hwnkhe bukha hwnkhe buja khai kunu salaimung kwrwi kha chwng phaikha. Pai pai se police rok bo thango olo. Hwnkhe thang pai khai salaikha. Hwnkhe aboni pore nogo phaibai kha jan jan nogo phaikhai. Miya khai borok o Borjo bo commission no himpo. Nwng hinya mane bo himpo ta, swngpo ta. Commission, ang bo nwng bo ekjon, nwng bo khwnana thango, ang bo khwnana thango. Nwng tamoni bagwi ano bukha, hinwi himpo meeting thammani. Hwnkhe abo se commission himpo, ang sarik, ang buma se kwrwi, ang sarik borok twi tongo, hinwi sapo commission. Hwnkhe sarik borok twi tongo hwnkhe 7ta digi rok khai borok, borok tukha po, borok twi, olo khai mong aro na a kobor khaikha, hwnkhe bwrwi rok bo bukha je chatwi no chwla rok bo bukha, hwnkhe bukhai a sarik horo phairok kophur khe borok kirijagwi jan jan lama kharbaikha, hwnkhe borok khai teibo borok tukha sebo, hwnkhe Borjoni khai jadala rok sisikha po, hwnkhe gate rok swbaiwi fire khaikha po, 6ta round fire khaikha po. Nogo tongkhai bo buthar se khika bo nogo manjak khai, bo nogo kharwi se, kharwi se manjak se o. Emne dam bwswkni jora o bahai gotna gotikha? 11ta somoi ni gotna wngo. 11ta o? Emne nongni je fire khailaio hwn sama khe obo kai tamo baje da kok na silai da kok? Pistol kogo, chwngno agi bo chwng bo. Agi bo phunugo? Agi bo phunugo. Norok nukha silai rok? Nukjago pistol tongo. Sabni yago pistol? Amte Songkorni yago. Tamo khaibo? Ang tori phirok jaka bo bai kokna hinai. Silai da nukha norok? Nukjak pistol tongo. Somnai no bo. O, logi no tong na? Emne nongni mokol bai no nukha na belai silai rok? Hwnkhe jeta norok tini mamla khaipaimani silai rokni kok rok da tisaka norok? Tisaka na? Emne silai kokna kokma khe sabo? Bono kogo. Songkor no. Bwswk round o kokha? Soi round kokha. Soi round na? Keboni sak rogo nana kha, sak mane bukhuk rok? Sago nangliya kharbai kha bolongo. Hwnkhe je bongni yangni hwnkhe ongkhor bai de, ongkhor bai de, tak kogoi si bothara tak tang ongkhor ya ong hino. Oh. Kuno kebono swbai sukrup nok rok, kebono butok da khaikha? Khaikha. Borjo. Borjoni bihik no bo sikhalai bukha. Borjo Sonjini bihik, bor bota buphayungni bihik bujakha. Emne khorok bwswk sak dukhu rok mankha? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi na? Emne police proshashan dam bwswk ni hai jora rogo thangkha? 12ta 20. 12ta 20. Hwnkhe nongni amchaio miya horni jorao jotono kharjak chwla bwsarok khai se bwle. Norok khai tamni bagwi kirijak tong borok bongno? Hai bola silai se kogwi bwthana hwnkhe chwng thwina kiri. Silai se kogwi se phaikha pwtam pwtam. Sabo thwina kiri ya tong ba. Norok to isa khe khe to parani borok kasui mano. Kasui mano. Bola ayang ayang ni thumui borok gela ma khai tubu. Biyang ni tubu? Biyang ni to tamni thana borok simi se kwbang. Phatar ni borok tubu na? Emne kol bwswk kokha? Soita. Soi round. Soi round. Boroni hai khe silai bo? Tamni sana borok borok. Tamo khai bo? Bo sidi bebsa khayo. Mung tamo? Sopon. Sopon. Songkor. Oh, Songkor. Songkor. Songkor Debbarma. Songkor Debbarma. Emne kami khe bini? Balosora no. Balosora. Chwng to aswk borok bai satokjagwi tong bangala kha. Norok mono jesa khe phano bokno romnani chesta khaidi. Borok borok. শুধু যার ঘরে ঝগড়া হয়, তার ঘরে আয় না, তারা বাইরে থেকে লোক আনে, মাফিয়া মতন আনে তারা। এই যে আপনাদের জায়গাটা নিয়ে সমস্যা? না, এটা জায়গা দিয়ে না। আগে আপনারা জানাইছিলেন? আগে তো জায়গা দিয়ে আছে। এই সময় জায়গা নিয়ে মীমাংসা করেন লাগে, গ্রামের লোকে ডাকছে, তাহলে আমরা গ্রাম লোক গেছে। আপনাদের মারপিট করা হয়? হ্যাঁ, কালকে? হ্যাঁ। কোনো ইনজুর্ড হয়েছে না এমনি? ওই দেখো না। এমনি কতজন আহত হয়েছে? আমরা চারজন। চারজন না? এমন কি হাসপাতালে আছে কেউ? না, আমার এইদিকে তো হাসপাতালে নাই। গিয়ে আইছে আমরা হাসপাতাল থেকে। এই জায়গা আমার লাগে হইলে ভর্তি থাকুন যায় না। আপনার নাম? কুম্বার দেববর্মা। কুম্বার দেববর্মা। যে থানাতে আইছে, সেটা কি থানাতে ওসি লগে কি কথাবার্তা চলছে? O, tini ni de. Bangla. আমরা আজকে মারপিটে লাগে ইয়ো থানারে আইয়া পড়ছে। তাহলে থানারে ওসিরে কইছে আমারে, আমি কইছি, "স্যার, কালকা তো আমার বাড়িত গিয়া সিলাই ফায়ার করছে।" তাহলে আমরা তো কি সিলাই? পিস্তল নাকি? পিস্তল। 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 পিস্তল দিয়ে ফায়ার করছে। ফায়ার কেডা করছে? শঙ্কর দেববর্মা ফায়ার করছে। তাহলে আমরা তো তাই কি করে? তারা তো সিডি ব্যবসা করে, গাঞ্জা ব্যবসা করে। গাঞ্জা ব্যবসা করে। যখন ফায়ার করছে আপনার বাড়িতে, তখন আপনারা পুলিশে এই বিষয়টা জানাইছিলেন? ও মা, 8টা থেকে 9টা পর্যন্ত থেকে জানাইছে, যায় না, আমরা কিটা করব? গেছেনি, এখন পর্যন্ত গেছেনি পুলিশ আপনাদের গেছে, 12টার দিকে গেছে। রাত্রে? হ্যাঁ। ঘটনা হয়েছে 7টার দিকে? হ্যাঁ, 8:30টার দিকে ঘটনা হয়েছে। স্যার নাই, etam hinai borokno, police rokno. Police rokno tam hinai. এখন আপনারা মানে পুলিশের কাছে কি চাইতেছেন? এখন চাইছি আমরা, শাসন চাই আমরা। আমরা এখন চাই যারা যে ফায়ার করে তারারে অ্যারেস্ট করন লাগবো। এই পিস্তল তো পিস্তল তো ধরন লাগবো তো, এটা থেকে তো আমরা সব ডরাই যাইব। পিস্তল দেখে দেখে মানুষ ডরাইলে কেমনি থাকবো? পিস্তল দেখাইছাড়া এভাবে ফায়ারিং কইরা আপনারা ভয় দেখাইতাছেন, তাই তো? আমরা তো আমরা বাড়ির লোকে সবাই জ্বালাইতে আছে, আমরা তো এখন পুলিশ কি আশ্বাস দিছে আপনারারে? পুলিশ কি কইছে? পুলিশ তো কোনো বেশি আশা দিছে না, কইছে আমারে, "তোমরা এখন যাও, যা করি আমরা দেখামু।" ও, পুলিশ প্রশাসন তো দেখবো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারা দেখবো বলে। তাহলে আমরা কইছে, "স্যার, তারা তো আবার আইব।" রাতে। হয়তো টঙ্গি দিয়ে দিছে। রাতে তারা তো বাড়ির, অন্য মানুষ বাড়ির লোক। তুমি আজকে তারা তো হ্যাঁ, কালকা রাত্রে, কালকা রাত্রে এটা 10টার সময় আয়ে, একবার সকালে, 6টার সময় আইতেছে, 7টার সময়। একটু জোরে, জোরে কোন। ও, 7টার সময় আইতেছে আমরার বাড়ির দিকে, ও, তারার মারামারি করতে। কে? কে আইছে? সুনীল আর কমিশন, তারার বউ আর ছেলে। আয়া আমরা করছে, আমরারে কেরে মারছে, ধরাইয়া। আমি তো কিছু কেউ মারছে না, তো তোমরারে এমন কথা কইছি। তাহলে হে সব কাপড়টা ছিঁড়ে ফেলছে, ছেলেটা একটা। আফতার দেববর্মা ছেলে। তাহলে দা সব কিছু আছে, রড আছে, সব কিছু আছে তার হাতে। তাহলে আমরা তো বাঁচানোর লগে হাঁটাহাঁটি হওয়ার কথা তো না। তারা মারছে, আমরাও একটু মারছে, তারা দুইজন আহত হয়েছে, আমরাও হয়েছে। তারপরে তাহলে আবার হে আমরা কয়ে দিছে, আমরা এখন লোক আইছে আবার রাতের বেলা আইবো। আবার ঘটনা হয়েছে 11টার সময়। আবার ফায়ার করছে ছয়টা। কি ফায়ার করছে? পিস্তল। পিস্তল। পিস্তল দিয়া। কই তাহলে আমরা ডরাইয়া জঙ্গলে সব ভাগে গেছে। গুলি কারে করছে? শঙ্কর দেববর্মা। সেটা আগেও আমরারে হুমকি দেয়, গুলি দিয়ে গুলি, মারবো। গুলি কে করছে? শঙ্কর দেববর্মা। কারে করছে? কারে করছে? কেউরে করছে না, ফায়ার করছে। হ্যাঁ। আমরা সব কয় রাউন্ড করা হচ্ছে? হ্যাঁ? কয় রাউন্ড? ছয়টা রাউন্ড। ছয় রাউন্ড। হ্যাঁ। কি কি কারণে আপনাদের উপর তারা আক্রমণ করতেছে বা গুলি চালাইতেছে? একদিন ও 13 তারিখে একটা আমরা বাড়ির দিকে মানে বিচার হইতেছে জাগার লগে। কিন্তু তারা আমরারে ডাক দিছে গ্রামের লগে, লোক তারে। কিন্তু আমরা গেছে। কিন্তু হে আমরারে কিছু এখানেও কিছু মানে কিতা কমু বিচার তো হইছে না, আইয়া সব তারে ডাকাত দিছে। ও, বিচারের আগে মারপিট করা হয় না? কিছু করছে না। মানে বিচারের জন্য, মানে মীমাংসার জন্য আপনারা ডাকা হয়েছিল? হ, হ। ছেলে তারারে মারে, আর মায়ারে তো মারে না। জায়গাটা কার? জায়গাটা কার? জায়গাটা সম্প্রায় দেববর্মা, সে তো মারা গেছে। এখন কারা কারা দখল করতেছে জায়গাটা? সম্প্রায় ছেলেরা দখল করে, ও যারা সম্প্রায় মায়া আছে না, তারা তো এখন আপনার নাম? বামতি দেববর্মা। হ্যাঁ? বামতি দেববর্মা। বাড়ি কোথায়? ওই বালুয়াছড়া। বালুয়াছড়া। কত ফ্যামিলি আছে আপনারা এই এলাকায়?